Guardián incansable das nosas casas, é un animal, un pastor, é un amigo, é unha parte máis da nosa familia.